Mieszam. Co tam mieszasz? No nic, no bo my taki cuk do roboty, rozumiesz, że już jeszcze A nie żeby na loli. się nazywało, że coś robisz, Ja. A, Witamy was wszystkich fest pięknie. witam was. Co się tak śmiejesz, to by głupi do syra. Trzyj to. Witamy w Szlagierach i Wicach. Trzyjcie go dom, a nie no. Już my się przywitali, to możemy teraz powiedzieć, co ważymy. Jak ktoś jeszcze nie wie, to są my w Szlagierach i Wicach. Jesień się nam zrobiła, wartko się robi cima, no ale tak to jest. My się tym w ogóle nie przejmujemy, no fajnie po naszemu grumy, godomy Wice, no i oczywiście ważymy po naszemu. Waży Ewa z firmy Berger, no sztyjc nie wiem co waży. To ja ci zaraz wszystko powiem. Na lołach oliwy, wiesz, Fajnie. smaża trochę papryki czerwonej. Super, oliwa z czerwoną papryką. Już jak se pojesz, Paweł. Wieża. A wody przylij, jakby goście przyszli. Gość się już rychtuje, jakby ktoś nie wiedział. A kto dzisiaj przyjdzie? Jako gość? No. Będziesz widzieć, jak uważysz. Nie? Aha. Dlatego damy se karczek wieprzowy. Nutella? To może dość. No. Też tak idzie powiedzieć. No. I musimy to podusić do miękkości. Do miękkości, czyli wiele, z 5 minut. No to sami stwierdzimy, wiesz? Sami stwierdzimy, zanim stwierdzimy, czy to jest miękki, to zaglądamy się na bardzo fajną pieśniczka. No bo pieśniczka, kieru śpiewu Kasia Piowczyk i Grzegorz Poloczek. Spójrz, na niebie milion gwiazd, które wskażą naszą drogę, przypomną dziecięcy gwar, duszę ukoją do snu. Gdzieś tam, wysoko na niebie, odnajdziesz życia sens. Zatrzymaj się, odpocznij w potrzebie, z radością witaj nowy dzień. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Zapomnij o troskach i zmartwieniach, z uśmiechem zacznij żyć. Odrzucaj wszystkie złe wspomnienia, o miłości zacznij śnić. Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądź mym ukojeniem i spokojem. Czy jesteś tam? Czy jesteś tam? Ja wołam Cię. Ja wołam Cię. Chcę, byś pokierował życiem moim. Czy jesteś
jesteś tam? Czy jesteś tam? Usłysz wołanie serc, bądźmy ukojeniem i spokojem. Bądźmy ukojeniem i spokojem. No i co? Mamy to już taki... Ale tyś coś chyba tu sam jeszcze robiła, czy to ino jest z tą papryką i ten karczek? Z tą papryką ten karczek, teraz jedziemy marchewka. Marekwia. Marekwia, aha. Musisz mnie poprawiać. Musza. A to jest co? Jak chłop, wiesz, się spotkał ze swoim kamratem i ten go do tyś się ponoć ożenił, a on go do no ja, no to musisz być teraz szczęśliwy, a on go do no musza. Papryka czerwono. Ja, Troszeczkę wody sobie do tego wlejemy. aha, i No i I jemy, ja? zaduszymy. Nie, zaś tu duszymy. jeszcze musi być cukinia, pamiętaj o tym. Bo z cukinia, no to musi być cukinia. Mhm. Tak z 5 minut sobie to poduszymy. Dodamy cukinia i pomidorki na końcu. To może troszkę warci, to będziemy dusić, a ja za ten czas powiem widz. Teściowo bierze koło, wyciąga z garażu. Zięć tak zagląda, nie, ta siado na te koło, na ten rower. Woło, teściowo, kaj też to jedziecie? A ona go do na cmentarz. A zięć pado, a kto te koło nas od przykludzi? Ważymy. Jak? No jak? Wiesz, obejrzyj, jak to się już sam waży. To musimy dodać teraz ta cukinia, wiesz? Ja. Tak ci nawet powiem, że się to za fest chyba troszkę waży na moje oko, ale jak dość tej cukinie, to... Coś popuściło. Jerunie! Obejrzyj! Jak się to, trochę się nam wysuło, ale nic. To będzie to, co spadło, to będzie do królików. Ja nie mam królików, ale sąsiad mo to dostanie. I co jeszcze, tomaty ku temu? I tomaty do tego. No i to już teraz chwilka i będzie gotowe, żeby ta cukinia nam troszkę zmiękła. Mhm. Czyli już nie fest? Nie fest. Możesz to posolić, Paweł? Za fest się nie soli, bo jak kto chce, to se w każdej chwili taki dani może dosolić. Ciasto Trochę jest trudno pieprz. dosolić, ale akurat tego nie będzie, z tym nie będzie problemu. No i co? Przefyrlej. Nie umia, bo zaś coś rozściepna. Ty jest tako bardziej, ty masz grajwka. Ja to wiesz tak, zjeść co, głupie pogoda. Ci powiem, pomału już mamy ku końcowi, wiesz? Za chwilę skosztujesz. Obejrzymy jaki to jest. Musimy chwilę poczekać, wiesz? To wiele by ta chwila zetrwa. 5 minutek, teraz już 5 tylko minut. 5 minut i będzie gotowe. No i bardzo dobrze, jak 5 minut, to my puszczymy fajno śpiewka i zaroski do was przyjdziemy. Ta piosenka literacka, ta piosenka choć banalna, ta piosenka jest dla ciebie, bo ty jesteś taka fajna. Na dodatek bardzo ładna, całkiem jakby z nieba anioł. I jak patrząc tak na ciebie, nie pomyśleć o kochaniu. O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość
schowa cię w dłonie. O amor, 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 życie dogonię. O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? Ta piosenka jest dla ciebie, taka jesteś wyjątkowa. I co czuję, gdy cię widzę, nie opiszą tego słowa. Lecz opowie ta melodia, która prosto z serca płynie. Jaka bywa wielka miłość, gdy się spotka tą dziewczynę. O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? O amor, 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 czy cię dogonię? O amor, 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 czy moja miłość schowa cię w dłonie? Myślę, Paweł, że to już będzie dobre, wiesz? Dobra, to nakłodomy. Będziesz pierwszy, co skosztujesz, ja? Powiem ci szczerze i powiem też szczerze widzom, że to jest danie dietetyczne, bo sam nie ma ani za dużo fetu, ani nie ma mąki, Dużo warzyw. nie ma węglowodanów, jest dużo warzyw. To jak komu doktor przepisał dieta, tak jak przykładowo mojemu szwagrowi, to się może coś takiego narychtować i potem to może przez pół roku jeść. Bo taka dieta to na pół roku co najmniej, nie? Co najmniej. Ja. To idziemy, obejrzymy, czy to jest dobre. Dobra. Idziemy obejrzeć, czy to jest dobre. Za chwilę wam damy znać i zaglądamy na fajną pieśniczkę. Chopeczku mój, ja zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot. Kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są, piękne wspomnienia lot, te ruskie ciągiem w myślach mam. Wspominam to, jakieś na gruba dziennie z domu szą. Wspominam to, jak cię żegnała w progu ja. Jakech czekała znów, co byś się wrócił do domu cały zdrów. Ty mój chopeczku mój, czuję się bardzo młodo znów. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by
weselej nam się szło. Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziałach, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szą nieraz nie dwa te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa musiałach w rynka nudel kula brać, bo szał mi on z kamratem w Laubieżkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lat żyłach z nim i tak fajniście durkną jest. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka ptaszy miała ją, by weselej nam się szło. Buteleczka ptaszy miała ją, by weselej nam się szło. Witam Cię, Piotr, pięknie. No witam bardzo serdecznie I Ciebie. co powiesz na ta potrawka od burgera? To, co No my powiem bardziej Ci, ten że ja taki- się zaopatruję u burgera i naprawdę ma dobre wyroby, także i ta potrawka była bardzo smaczna. Tak dietetyczną. Polecam fajną, wszystkim. nie? Burger to burger. Ja, Piotr Herdzina już z nami. Witam Cię ponownie. Dość Cię już tak dawno nie było w naszym programie. No już tyle czasu tam minęło, nie? Trochę wody upłynęło we wszystkich śląskich rzekach. No i godaj, co tam u Ciebie? Pomału do przodku, ja? Co u mnie słychać? No płyta wyszła, jak widzisz, fajnych 14 utworów jest. Warto posłuchać, zapraszam wszystkich do zakupu oczywiście. U Ciebie w sklepie idzie ta płyta kupić. To kto każdy wie. To każdy że na płyt- pewno wie. I jeszcze będzie szło wygrać, nie? Bo ponoć na nagrodę i też coś dostanemy. No jak najbardziej, także jak ktoś wygrał zapowiedziany konkurs przez Ciebie, to płyta jest zasponsorowana jedna na pewno. Natomiast no koncertuja, robię imprezy różnego rodzaju, bo wiesz, jak też oprócz tego, że koncertuja zajmuje się cateringiem, robię dosyć duże imprezy, ale zapraszam wszystkich 11 listopada na koncert do Redutowskiego Centrum Kultury. Tam będzie fajny koncert, będzie fajna zabawa. Można mnie poszaleć faktem, że przy krzesłach i blisko krzeseł, bo nie ma parkietu, ale w Redutowskim Centrum Kultury naprawdę są fajne warunki i zapraszam wszystkich okolicznych gości na mój koncert właśnie w tym czasie. Albo i z dalszych okolic, jak ktoś chce przyjechać, bo to Bardzo jest dzień chętnie. wolny. To jest wolny, no bo to jest 11, to jest święto, nie? A to jest święto. Na kiero to jest? Znaczy na godzinę 18 się zaczyna, gdzieś około półtorej godziny będzie trwał ten koncert. Także będzie fajna zabawa, no. Fajnie to na pewno będzie wyglądać. Ty robisz roztomani te imprezy, zaraz o tym będziemy gadać, ale powiedz jeszcze, jak to się wszystko zaczło, bo tyś stosunkowo niedawno zaczął grać, nie? I to nie było tak, że... Znaczy, no może tak przypomnę, że cały czas, że grał na bębnach jako perkusista, Ale nie solowo. nie solowo, No. zespołowo. Bo się przeląkł, że się siedział i trzaskał po Nie, bębnach. zespołowo oczywiście. No później była długa przerwa, bo około nawet 15 lat, 14 lat to jest dużo, nie? Tak, i że wrócił do muzyki jako wokalista i powiem Ci troszkę, że był taki z innego świata, bo zaczynało się na wermunach, na elektronach, a teraz te warunki muzyczne są całkiem inne, są studia. No dla mnie to były nowe tematy i potrzebował trochę czasu, żeby w ogóle je poznać, nie? No ale w tej chwili już jak to opanował i jakoś tam sobie radza w tym środowisku muzycznym, no moje piosenki tak dosyć są głośne, znane, lecą w mediach, także zapraszam do współpracy. No ale słuchaj, to było troszkę do mnie zaskoczenie. Tyś tak
wros wziął i żeś padał, ach, nagrom teledysk. Tak to było, no, taki był pomysł, żeby... Co w życiu mym. Znaczy ogólnie to zaczęło się od piosenki, wiesz, potem był teledysk, nie? Powstała piosenka najpierw, nie? To ja myślę tak, pozaglądamy na ta śpiewka, co w życiu mym. Fajna piosenka o życiu, każdy się tam może wkomponować, nawet z widzów, bo to jest, każdy miał 20 lat, każdy miał 30, każdy miał 40, 50 i więcej, a ta piosenka właśnie dokładnie ma taką treść, jak się miało 20, 30, 40, 50 i więcej. No to zaglądamy na śpiewka, co w życiu mym. Zapraszamy. Dwadzieścia lat zaczyna życie swe. W nim wszystko tak wydaje proste się. Miłość, muzyka, mym ukojeniem są. I dzieci my to skrzydły gwiazd, co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. 30 lat, inaczej patrzę już. Za błędy me zaczyna karać mnie. Bo życie to fakt, nie żadną bajką jest. Kowalem losu jesteś nim sam. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. 40 lat, jak film mi porwał czas. Choć sobie nie ten, radość wciąż mam. Wnuki już mam i dzieci odeszły gdzieś. Nowe wezwania to życia cel. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek. Tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. Od dzisiaj znów zaczynam nowy dział. Nim tylko chwilę, gdzie ty i ja. Wspólne wyjazdy spełnionych marzeń swych. Dla
dla takich chwil warto dziś żyć. Co w życiu zmieni się, gdy wejdę w okrągły wiek, gdy tyle spraw już jest za mną, które zmieniły mnie. A teraz już dobrze wiem, co nie złamie, umocni mnie. Dziś mądrości życiowej bagaż już mam. Właśnie tą śpiewką żeś wlosł na śląską scenę muzyczną, tym żeś zaczął. Kto wymyślił taką właśnie śpiewkę, bo normalnie to jest tak, że wiesz, ludzie grają na scenie jakieś tam lata, nie? I potem po jakichś latach pokazują siebie od prywatnej strony widzą, nie? A ty się zaczął zupełnie odwrotnie. Tyś w zasadzie jako nieznany, Skoczył... przyszedł, powiedział, obejrzyjcie sobie wszystko, co w życiu mym. No i dokładnie, tak, Godusz. Powiem Ci, że tak, bo ta piosenka, aranż tej piosenki zrobił Mateusz Szymczyk. To jest zespół bez nazwy, właśnie oni będą ze mną na koncercie w Redutowach, będzie grupa 7-osobowa i będzie żywy band, między innymi tam będę miał muzyków też z Uniwersu, będzie super zabawa, ale do czego zmierzam? To było tak, że on zrobił aranż i on napisał słowa, nie? I te słowa, tak mówię sobie, no tyle czasu już tam przeleciało jakoś tam w moim życiu. I wiadomo, opiszę sobie moje życie, jak to było. Myślał o sobie, co prawdaż, ale po czasie, jak powstał tekst, jedna zwrotka, drugą, trzecią, czwartą, to okazało się, że te teksty się wkomponowały w każdego z nas, nie? I teraz każdy, kto ta piosenka słucha, no to to też mogła być, nie? Bo to jest też życie 20 i tak dalej. Nie? Tak to powstało. Tak powstała pierwsza piosenka, wiesz, i ona potem dostała się do radia, do telewizji, no i w tej chwili zrobiła się takim hitem na Śląsku, nie? I na twojej debiutanckiej płycie Jest. ta śpiewka Jest jako bonus nawet, no, bo ja miałem Ja. maxi singla i teraz powstała cała płyta i tam jest właśnie jako bonus ta, co w życiu miałem. tak jak my go dali, ta płyta będzie szło wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku, w naszym konkursie, co sobota podsumowani, tygodniowy finał naszej listy i oczywiście w tym podsumowaniu, jak wiecie, a jak nie wiecie, to się właśnie dowiadujecie, jest konkurs, idzie wygrać rozmaite płyty, a jakby kto nie wygrał, to oczywiście może się ją kupić u nas w naszym sklepie internetowym, możecie zadzwonić i przyjdzie płyta pocztą, ta albo jakoś inkszo. I oczywiście możecie też przyjechać do nas, jakby kto nie chciał dzwonić do Rybnika na ulica Kościelną. Tam macie wielki sztand ze śląskimi szlagierami, to się tam możecie co wybrać. Tyś tam widział ten sztand fajny, Ja nie? byłem, oglądał, fajnie to tam jest zrobione. I to jest jak się go do sklep z prawdziwego zdarzenia, tak? To twój koncert z prawdziwego zdarzenia, kiedy będzie w Rydutowach, Tak w Rydutowskim Centrum Kultury, Kultury, na kiedy już Teroski serdecznie Również zapraszamy. zapraszam. To jest jeden z wielu koncertów, bo ty też są organizatorem rozmaitych imprez. Robisz przykładowo festyny, z tego co wiem. No w całości robię festyny, mam do tego scena, duży namiot na 600 osób, mam nagłośnienie, gastronomia przede wszystkim, takie swojskie wyroby jest w całości. Także patrząc na to, to taką imprezę by szło zrobić. Musimy kiedy razem zrobić taką imprezę, rozumiesz? Ty jesteś wspaniałym artystą, opanujesz to, a ja to gastronomicznie i technicznie też opanuję. To słuchaj, zaczniemy może od takiej przymiarki. Ja. Jak już wiadomo, że będziemy robić razem, to teraz ja Cię zapraszam na nasza pieśniczka kapeli ze Śląska. Tak jest. Obejrzyj, czy Ci się podoba. Dobra? Jasne, No to gromy. no. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam stało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu stało. To jest ten hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty, gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody.
muzycznych stokąsków, taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. Myśląc o kie wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. Myśląc oczki wiemy jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym co mu ostało. To jest ten hajmatowy śpiew. To jest on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukaj mamy czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nom. Myśląc oczki wiemy jak ten szpec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym co mu ostało. To jest ten hajmatowy śpiew. To jest on, taki śląski szpec. I co, jak Ci się podoba? Możemy super, grać? Super, To możemy będziemy- razem stworzyć fajną imprezę. Ja Jak- widzę. Są takie możliwości, widzę, że Ty masz też nieograniczone możliwości, także Jak dożyjemy Bardzo do chętnie. lata, to będziemy przez lato robić festyny. myślę, że dożyjemy, że będzie ciekawie, że coś tam razem zrobimy. Bardzo chętnie. Fest bych się z tego radował. Myślę, że nasi widzowie też jakby się... Zaprosimy ich do współpracy. Fajny no. festyn, jakbyście chcieli razem z nami robić, to już teraz was zaproszamy. No właśnie, jakbyście chcieli do nas pisać, to piszcie na kontakt @listaszlagierów.pl. Możecie tam pisać, rozmaite swoje propozycje, pozdrowienia, co tam kto chce. No fajnego, to może napisać. Żartuję, jak macie jakieś uwagi, to też możecie pisać. Jakbyście chcieli się coś Piotra spytać, to też możecie pisać, my mu to przekorzymy. Przekażecie. Ja. Teroski chcę pokazać następno w chronologii Twoja pieśniczka, czyli Wygram z losem. Tak jest, wygram z losem. Ja myślę, że my się obejrzymy. No ciekawy utwór, no ciekawy teledysk, a przesłanie było takie właśnie dla wszystkich ludzi, którzy walczą w życiu, że się mają nie poddawać, czy to jest zawód miłosny, czy to jest choroba. Walczymy do końca, aż do samego sukcesu. No to zaglądam. Rano budzi mnie nowy staje dzień i nadzieja wciąż woła do mnie chodź. Nie oglądam się na wczorajsze chwile, to było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Choć wspomnienia złe
trzymają mnie. Stare zdjęcia już, pokręszany kurz. Nie oglądam się na wczorajsze chwile. To było już, teraz wiem. Szkoda czasu, szkoda łez. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Z losem w karty wygram sam. Nową szansę od życia mam. Wiarę w nowy dzień, który dziś zacznie spełniać moje sny. Spytam się wprost, czemuś nagrał ta śpiewka, ten teledysk? No powiem Ci tak, bo dlatego, że w ogóle brzmienie mi się podobało tego utworu, wiesz, on ma fajne brzmienie, taki power, bo większość tych moich utworów jest takich troszkę luźniejszych, spokojniejszych, a ten miał taki power, a poza tym spowodowało to, że weszła do mnie taka mobilizacja, chce mi się działać, że wierzę w to, co robię, że po prostu się nie poddaję. Dlatego też sugeruję widzom, że jak cokolwiek było, to puści się ta piosenka i naprawdę zobaczycie, że to życie będzie ciekawsze. A tekst kto napisał? To jest mój tekst i akurat moja muzyka, jeżeli chodzi o ta piosenka. I to było właśnie stworzone też w takim czasie mojej refleksji, nie? Czyli to jest twój tekst na bazie twojej refleksji, co się Tak. komuś przydarzyło, albo co się może przydarzyć. Co się mnie, powiem Ci, przydarzyło, no po prostu samo życie. Akurat ja jest człowiekiem trochę tam po przejściach i ja po prostu widzę, jak ten świat się kręci i to też przypisuję sobie, jeżeli chodzi o wygram z losem, bo człowiek walczył i zaczął na przykład śpiewać i jakoś tam wygrał z losem. Nie? I co, nabrał żeś dystansu do takich codziennych problemów? Tak, trzeba szanować każdego i cokolwiek się w życiu robi, bo do wszystkiego musi być włożona praca, czy to jest artysta, czy to jest kierowca, czy to jest górnik. Każda praca musi być szanowana według mnie i każdy powinien być doceniony w tym, co robi. Bardzo dobrze, żeś to powiedział i ja myślę, że teraz zrobimy tak. Zapraszamy wszystkich jeszcze raz na 11 listopada. Wszystkich, jak kto chce widzieć Piotra Herdziny, słyszeć na żywo, jak śpiewo, jak godo, to 11 listopada w Redutowskim Centrum Tak jest. Kultury o 18. O 18 zapraszam, będzie power, będzie ostro, będzie fajnie. A ty za tydzień... Będzie rock'n'rollowo. A przyjedź do nas jeszcze raz za tydzień, albo inaczej. My zaś przyjadymy do Ciebie, bo my jeszcze nie powiedzieli, że my są u Ciebie tak rychtyk. No, To wiesz co, ja się tu wprosza do Ciebie jeszcze raz za jesteś tydzień. moim gościem. To Jesteś moim gościem. roz- Swojskie jadło u Łysego Cię zapraszam. Ja. Fest się radujemy. Jo już teroski godą, że za tydzień będziemy zaś. Nasz dzisiejszy program pomału dobiega końca, ale jutro oczywiście widzimy się w liście szlagierów po Śląsku. Tam teledysków Piotra Herdziny też nie braknie. Można A za tydzień, zobaczyć, no. za tydzień widzimy się zaś. Tak jest. Są my dogodani. Jesteś gościem. Widzimy Czekam na Was. Widzimy Czekam się na za Was. tydzień. Trzymajcie się. Trzymajcie się, hej.